So peeps, as Jamaicans, we tend to constantly complain that nothing nah gwaan fi we and things hard and things rough. And in many cases, that might be so. Yuh understand? But even though we are struggling, we need to understand that we are still blessed and there are many persons out there who have it worse than us. So in this video, I'll share with you the story of two ladies who are in a very bad position. One woman living in hospital for over 2 years, and another woman cries that she's tired of eating garbage. I'll share both of those sad stories with you. Teach dem! Always make sure di message a reach dem! A woman who has been languishing in the Lionel Town Hospital for more than 2 years is crying out for assistance from the public to help her leave the facility. Sharon Grant McKenzie, 51, says she has been abandoned at the hospital by family members. The mother of three, who once lived in Summerfield, Clarendon, was taken to the hospital in 2016 due to complications of diabetes. Her left leg was amputated, and she said no one has come to collect her. Grant McKenzie, whose husband died in 2015, says her children have not rallied to help her. Dem are 25, 31, and 32. One living in Hanover, one in Saint Catherine, and the other live in Kingston. Only one of dem pay mi mind, she said. I feel bad because a lot of people came here and they leave me in here. It's so bad that I can't even explain it to you, she continued. Raymond, the son who lives in Kingston, says he's not in a position to take his mother out of the hospital. Mi nuh really have nowhere fi she stay and tek care a her. Mi just rent a little one room and a work and a tek care of myself. He said that he works 6 days per week and tries to make time on Sundays and public holidays to visit her at the hospital. Meanwhile, Grant McKenzie said that she has been able to survive by eating hospital food and the kindness of individuals who visit their relatives. The hospital provide me with some food, but in the night I have to buy, like, crackers and those stuff if I have money. The people dem that come visit dem people, dem give me a little change to buy biscuits and so, she said. Grant McKenzie moves around with the aid of a wheelchair, which she said was given to her by a friend. However, now she badly wants to leave the facility and is seeking somewhere to live as well as a prosthetic leg. I would like a house to live in, and if somebody can donate a foot to me, that would be good. Because I could go around and wash people clothes and do other little stuff like that, she said. Anyone who wants to assist Sharon Grant McKenzie can contact her at 581-3972. Sad. This video clip is of a woman who is in a less than ideal situation, and I think she hails from Westmoreland. Good evening. All right, now here is Maxine once more. I just saw her and she came over. And trust me, nothing nah gwaan fi her. And right, actually, she actually a complain to me and a seh nothing nah come through. And a third time, she have put something on Facebook. So, Maxine, Oh, Father God, mi deh pon Facebook and nothing nah come through fi mi. And yuh see mi and call to mi and seh, "Wah happen?" Mi seh, "Nothing still nah gwaan." Father God, I'm crying out to you again. That's why mi help mi, oh God. Mi life is all around the place, Almighty God. I don't know what to do with mi life. Mi don't know what to do with mi life, Almighty God. Mi feel seh something do mi, but nothing nuh do mi. I just life mi want. Help mi, Father God. I'm crying out to you right now. That's why mi help mi. That things come through fi mi. Need some money, you see, Father God. Father God, things nah come through fi mi sister dem and nothing nah gwaan fi mi. And mi a hot girl, nothing nuh do mi. Father God, open up the way fi mi, oh God. I'm crying out to you right now. So mi help mi fi get some money. This a mek it third time now, oh God. Nothing nah come through. Father God, yuh know what do mi life. Help mi now, Father God. Help mi now, Jesus. Don't mek mi suffer in life, oh God, and a yuh mi serve. Father God, a long time mi nuh go a church, 'cause mi nuh see nothing deh turn up inna mi life. Oh God Almighty, help mi now. This a go mek it third time, and mi friend put mi back pon Facebook chain. Father God, mi yuh help mi, oh God, as things come up to fi mi, oh God, help mi, Jesus. A mek it third time now mi deh pon the Facebook and mi nuh see nothing deh gwaan, oh God. Help mi, Lord, help mi, Jesus, mi a suffer inna Grange Hill. Father God, mi can suffer mi, so it's a mek it third time now mi go back pon Facebook and mi nuh see nothing deh gwaan. And a yuh mi serve, mi can suffer mi so, Almighty God. Almighty God, I'm crying out to you, this a mek it third time now. Help mi now, man. Help mi now, Jesus, mi a suffer, mi nah no money, yuh know, man. Mi nah no money, mi nah nobody, nobody nah draw fi mi. People seh mi mad, mi nuh mad, a grudge and grudge mi life a living. Oh God Almighty, dem see mi wid one life and grudge it one life weh mi have. Help mi now. Help mi now, Jesus. fi mi nah nuh suffer mi. Mi need some money, oh God, mi a suffer, mi place a rotten down, Almighty God, Almighty Jesus. Open up di way fi mi, Lord, mi a suffer. Nobody nah talk to mi inna Grange. Not even one man, mi sister dem nuh like mi. True dem have him want mi. Help mi. Help mi, Jesus, I'm crying out, oh God. Don't suffer mi, Almighty God. Don't suffer mi, Jesus. Mi a cry out to yuh right now, oh God. A change see mi and call mi seh, wah deh gwaan? And mi seh, nothing nah gwaan. Nothing nah gwaan, yuh know, Father God. Yuh don't know what I am going through. Mi a suffer like dog. Mi tired fi walk up and down and dem a cuss mi pon road, seh mi mad. Sometime inna di garbage bin mi go, oh God, help mi. Help mi nuh, man. Help mi, Lord, help mi, Jesus. Mi a suffer, oh God. Nothing nah gwaan fi mi, oh God. Mi walk up and down till mi mad, till mi dead. Father God, mi see Shane a while ago, may yuh bless him wid dis camera. Dat things may come true fi mi. Bless him, oh God, him deh pon him job yah now. Open up di way fi him too, Jesus. Hallelujah. May di Lord help him, dat things turn up fi him, Almighty God. Don't mek Shane suffer in yuh hand, Almighty God. You are di power of di Almighty God. Help mi, Lord, mi a suffer. Help mi, Lord, mi need some money. Help mi, Lord, mi nuh see nobody a help mi, oh God. Dis a mek it third time mi go pon di Facebook, oh God. Mek dis be di second time yuh help mi, Almighty God. Mi need and wish all di best fi yuh help mi, Lord God. Oh God, and mi cyaan stop cry out to yuh. Sometime mi walk and beg di bwoy dem a cuss mi like a dog. And dem nah handle mi sister dem so. Dem nah handle mi family dem so. Things a come true fi dem and nothing a come true fi mi, Almighty God. Mi tired fi suffer now, Jesus. Oh God. Open di way fi mi, Almighty God. Mi need some money. Mi mad a road, oh God. Mi mad a road. Mi mad a road, Jesus, oh God. But mi deh walk and pick up two piece a old block fi live, Almighty God. Father God, I am depending on you for some money. I am depending on you, Lord. Mi need some money, nothing nah come true fi mi. Mi set up a likkle place and mi nuh have no money fi buy no zinc. It a leak, water deh come in pon mi, it a wet up. Almighty God, help mi. Help mi, Lord, help mi, Jesus. Mi nuh have no money fi buy no zinc and a pure water deh come down inna di place. Haffi deh bail it out and throw it away, oh God. Oh God, man. Help mi now, man. Full time now, oh God. Yuh go mek mi fret till mi dead, oh God. Oh God, help mi. Nothing nah gwaan, help mi. Help mi, Jesus, mi mad a road. Help mi, Lord. Help mi, Jesus, mi build a concrete place and mi nuh have no zinc and nothing nah gwaan, nothing nah turn up fi mi, oh God. Sometime di water come down, haffi tek sitting and bail it out, throw out a door, oh God, help mi. Help mi, Jesus. Help mi, Lord. Mi a suffer like dat, and mi a di maddest one inna di family. Help mi, dat's mi have money. Mi nuh have no money, yuh know, mi deh pon medication. Sometime a God help mi, dat's mi get one $20. $20 cyaan do nothing, but Lord, I am depending on you. Help mi. Help mi nuh, man. Help mi, Jesus. Help mi, oh God. Mi a suffer. Mi nuh have nobody fi gi mi nothing. You know, it's Teach Dem, the number one intellectual blogging panel on the YouTube channel. So peeps, it's like di situation where di man decide seh him a go kill himself and him only have one banana, and when him climb di tree fi hang himself, him eat di one banana and drop di skin on di ground. And when him about fi go hang himself, him see somebody a walk by and tek up di banana skin and eat it. Him run offa di tree and seh, yo, fi him ting mucho, because if a one banana him a complain bout and him see a man eat di skin, den why him a kill himself fa? Yuh understand? So no matter how our situation is, we need to be thankful, we need to be grateful, and we need to understand that there are persons out there in far worse conditions and situations than ours, and whatever we can do as Jamaican citizens to make these persons' life easier, it not even haffi be money, it can be likkle food, it can be a shirt, it can be a shoes. We should aspire to do this. Yuh understand? And the blessings that we shall get from this shall be great. So if anybody is in the position to assist any of these ladies, I'll provide the information in the description down below, or you can email me at teachm16 and I will direct you how you can pledge your assistance or get in touch with these ladies. Ladies, gwaan hold it. Guidance. Like, subscribe, and don't forget to click the notification button. Hey, yo, we always up to something. This video was made possible through the continued generosity of my patrons. To become a patron, follow the link in the description below. Teach Dem! Hey, yo, hello! Send the message and make it reach dem. It's Teach Dem right here. Warlord representing. Thank you for watching. Please leave a comment below. Remember to like and share the video. Don't forget to subscribe for more awesome content. Follow me on social media and check out the suggested videos on screen. This is Teach saying, until next time, walk good, my friends.